بسم الله الرحمن الرحيم. 623-нчю гьадис. Анас асгьаб айта, радияллагьу ангьу, Пайхаммаргъа, Анас кимдир? 10 йыл къуллукъ этген яш. 10 йыл болагъанда Пайхаммар янына барып, Пайхаммар дюньядан гетгинче, оьзюгер 20 йыл битгинче къуллукъ этген асгьаба. Анас асгьаба. ما مسست ديباجا ولا حريرا ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم. Мен, деп айта, бир заманда да тиймедим, дей. Шу лап дарайлар, лап йымышакъ затлар бар чы, къолгъа тийгенде бек арив тиеген. Шолай бир затгъа да тиймедим Пайхаммарны къолундан йымышакъ, деп айта. Шончагъа да Аллагьу Таала бир татли, йымышакъ къолун этген. ولا شممت رائحة قط أطيب من رائحة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммарны ийисинден, деп айта, бир де арив ийисин де ийислемедим, дей. Гьали адам, къарагъыз, оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Даим бирче турагъан адам. Гьали сен мен булан заманда бир турасан, киринип гелемен, жувунуп гелемен, мени ийисим билмежексен. Мен булан даим уьйде турсанг, ишде турсанг, менден гелеген ийисни табажакъсан чы. Даим къырыйында турагъан Анас Пайхаммардан бир де арив ийис тапмадым, дей, яман ийис, артыкъ арив ийис тапмадым, дей. Даим Пайхаммардан арив ийис геле эди. Аллагьу Таала шолай салгъан болгъан Пайхаммарны къаркъарасындан бир арив ийис гелеген кюйде. Болса да, Пайхаммар оьзюню кёбюсю харжын, малын харжлай эди арив ийисге, деп айта. Бу гьадис англата, дей, Пайхаммаргъа Аллагьу Таала булай да салгъан. Тери де, гьатта муъминлени анасы, о кюйде къатынгишилер болгъан, асгьабалар юхлагъан заманда Пайхаммардан терин алгъан. Пайхаммарны сакълагъан къатынгишилер. Сонг айта бу: ولقد خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين. Пайхаммаргъа мен 10 йыл къуллукъ этдим деген. فما قال لي قط أف. Магъа бир керен де уф деген сёз айтмай эди. ولا قال لشيء فعلته لم فعلت. Бир затны этгенде, неге этдинг шолай деп де айтмай эди. ولا لشيء لم أفعله. Бир затны этмей къойсам да, ألا فعلت كذا, этгенмисен деп де айтмай эди. Субгьаналлагь. Бу ажайып тюгюлмю? Гьали о Анас 10 йылны ичинде озокъда нарушениялар болгъандыр. Гелемен деп гелмей къалгъан гезиклери, этегенни этмей къойгъан гезиклери. Айта тура чы, мен этмеген зат, алайса хатасы болмай къалмай адам. Пайхаммар тюгюл чю. Шончагъа да болгъан затгъа болду буса болду. Аллагьны къадары деп битдирип къоя эди. قدر الله وما شاء فعل. Уф деген сёз, оьзюню къуллукъчусу, къуллукъчусун тиклеп, бар ачувланып бола, айтып болагъан адам. Аллагьу Таала анагъызгъа, атагъызгъа айтмагъыз деген уф деген сёзню. Пайхаммар оьзюню къуллукъчусуна да айтды. Болгъан затгъа битди. Амма адамны къылыгъы билине деп айта уьюндеги, шо гюч чатагъан уьйдеги яшлар, уьйде бар племянниклер бар буса, къардашынгны яшлары, олагъа къычырамысан, олагъа яман сёйлеп, орамны яшларын башын сыйпайгъан болуп айлансанг, о мунафикъликни аламатлары. Лап да яхшыларыгъыз, агьлюлеригиз яхшыларыгъыз дей. Уьйдеги къатынына яман сёйлей, къырдагъы къызлагъа, ишдеги къызлагъа чай тёгюп берсе де къайырмай. Шоколадлар да бере, арив де сёйлей. Уьйдеги къатынына пешемей сёйлей. Она, о къылыкъ тюгюл алайса. О сеники показуха, гёземеллик. О къылыкъ, сен оьзлерден уялмайгъан, оьзлер айып этсе де, айыбындан тартынмайгъан адам бар. Къатынынг бар, не айып этсин деп, оланы арасында. Гьали сен ёлдашларынгдан бир ерге барып, эртен намазгъа турагъан болуп айлангъан булан, о къатынынг бар ерде турмаймысан сен? О ёлдашлар саялы турасан алайса онда. Мунда къатынынгдан уялмай эдинг. Алайса иманынг герти тюгюл бу ерде, осаллыкъ бар. Къурдашларынг айып этмесин деп турасан бу ерде. Уьйде къатынынгдан гюн чыкъгъынча юхлай эдинг. Муна шо къылыкъ адамны ичинде бар зат. Къырыйында гьайван бар буса да, адам бар буса да, шогъар бир башгъалыгъы ёкъ. Шо бир кюйде къыла шо намазын. Бир вакътиде эте. Къылыгъы да шолай. Къылыкъ ичинден болма тарыкъ зат деп айта. Мунафикъликъ гёрюнюшде о лицемерие. Барыбыз да билебиз ону. О къылыкъ тюгюл. А Пайхаммарда чомартлыкъ оьзюню къылыгъы деп айта. Гьали биз гючден чомарт болабыз. Нечик де о гючден чомарт болсанг да, нафсингны билесен, шу этсе яхшы бола деп этесен. Бираз къаркъаранг, бираз, я, этдим хари деп, юрегинг, акъчам гетди деп ойлашып къоюп боласан. А Пайхаммар ону ойлашмай. Оьзюню къылыгъы шу, хасияты, чомартлыкъны сюеген. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге тавфикъ берсин къылыгъыбыз Пайхаммар да ва Аллагь да рази болагъан кюйде болмагъа. Шуну булан гьадислени битдирейик бугюн. Амин, амин, амин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.